Enggo banci, enggo banci sibenaken, Bang? Enggo, benaken, benaken. Oke. Selamat pagi, mejuah-juah man banta kerina. Mari kita masuk ku bas kebaktin doa paginta. Sope langa kita masuk ku doa, rende kita lebe ibabai anak kami Esri. Kam kusembah ulu tuah, ajar aku megelar, la nurihi pujin kami dalam perngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh aku la terundu, kuasa ras kelianku. Tetap aku daramindu, bang tedehndu man bangku. Suari berngi ijagaindu, mbelin kal kekelengenndu. Ira susah numpang aku, erlebuh aku bandu. Minter usur penampatndu, erban teneng tendingku. Mari sipesikap ukurta, masuk kita ku bas doanta. Ertoto kita. Terima kasih Bapa di surga, Tuhan yang mempunyai kerajaan surga. Terima kasih sudah memberkati kami dalam istirahat tidur kami, sampai membangunkan kami di pagi hari ini dalam keadaan sehat dan penuh sukacita. Tuhan, kami mau memulai kebaktian doa pagi kami. Berkati kami semua anak-anak Tuhan yang hadir melalui link Zoom kami ini. Tuhan yang berkuasa atas kami, agar kami dapat mengikuti kebaktian doa pagi ini seturut kehendak Tuhan saja. Tuhan, kami juga berdoa untuk pertua kami, Abang Bapa Paskal Sembiring, yang sudah menyiapkan link Zoom ini, anak kami Esri Sinurat, yang sudah membawakan lagu pujian dalam kebaktian doa pagi ini. Tuhan yang campur tangan dalam setiap kehidupan mereka, Tuhan. Tuhan yang memberkati pekerjaan, usaha, perkuliahan, dan pelayanannya. Tuhan yang menyempurnakan kesehatan mereka, dan Tuhan juga yang memberikan rezeki yang melimpah kepada mereka. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk hamba Tuhan yang membawakan firman Tuhan dan yang membawakan doa pagi, doa syafaat kami, abang kami Diaken Bapa Rian Tarigan. Tuhan yang mengajari dia, Tuhan yang memberikan kepintaran kepadanya, agar dia menyampaikan firman Tuhan kepada kami dan kami bisa mengerti apa yang disampaikan oleh hamba Tuhan. Berkati setiap pelayanannya, Tuhan, berikan kesehatan yang sempurna kepadanya. Kami serahkan doa pagi kami ini ke dalam tangan perlindungan Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sope lenga kita masuk ku firman Tuhan, rende kita lebe ibabai anak kami Esri, silahkan. Sikap kami kerina ndengkehken kataNdu, KesahNdu si badia. abang kami diaken Bapak Rian Tarigan, persilahkan kami. Bujur man banta kerina. Suaraku terbegi ma? Halo? Terbegi, Bang. Oh iya. Terbegi, Bang. Rangga senina, mari dage sibegiken renungan singkat i bas jam pagi enda, ope denga sibegiken Kata Dibata ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami melala bujur Tuhan, i ja i bas jam erpagi-pagi enda pe, banci denga kami reh ku Kam Tuhan, muji gelarNdu, bage pe rende muji Kam Tuhan, bage pe kentisik ate kami megiken renungan singkat i bas pustakaNdu nari. Kam Tuhan si masu-masu kataNdu enda, gelah enda pe tole banci mereken gegeh si mbaru man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, man kami kerina pasu-pasuNdu Tuhan. Terlebih Bapa, anakNdu si nehken kataNdu enda pe Tuhan, bas ia sangat terbatas Tuhan, tapi Kam la terbatas, e maka Tuhan, Kam dage si masu-masu anakNdu enda Tuhan. Bujur Bapa, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Turang senina, Kata Dibata si seh man banta i bas jam erpagi-pagi enda, renungan singkat ibuat kami i bas Ibuat kami i bas Amsal 16, Amsal 16 ayat 1b, ntah i bas Kuan-kuanen ya, Kuan-kuanen 16 ayat 1b. Iogeken kami man banta kerina, i bas Kuan-kuanen 16 ayat 1b, nina banta bagenda, "Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna." Ya, sada ayat ngenca ya. "Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap erbahan keputusenna." I jenda iogeken kami sada renungan ya, i bas bahasa Indonesia. Emkap kerna sura-sura Tuhan. Yusuf diangkat menjadi penguasa di Mesir setelah mampu menafsirkan mimpi Firaun. Namun, sebelum hal itu terjadi, Yusuf bisa sampai ke Mesir karena dijual oleh saudara-saudaranya. Apakah ini berarti bahwa kesuksesan yang diraih Yusuf tak lepas dari perbuatan jahat saudara-saudaranya? Dengan kata lain, kejahatan saudara-saudara Yusuf berbuah manis karena menjadi jalan berkat? Apakah ini berarti bahwa kejahatan saudara-saudara Yusuf dikenan Tuhan, bahkan merupakan rancangan Tuhan? Jika demikian, dapatkah saudara-saudara Yusuf bermegah, merasa bangga telah andil dalam kesuksesan Yusuf? Penafsiran yang tampaknya logis ini tentu kurang tepat. Bagaimanapun, Tuhan tidak akan pernah sepakat jika umat-Nya melakukan tindakan jahat, terlebih terhadap saudara sendiri. Tidak ada kejahatan yang boleh dilakukan, termasuk demi alasan kebaikan sekalipun. Sebab sesungguhnya tidak pernah ada kejahatan yang dapat mendatangkan kebaikan. Ya. Karena itu, jangan pernah merasa bangga, terlebih merasa menjadi pahlawan hanya karena melihat pemulihan besar terjadi atas diri seseorang yang kepadanya kita pernah berlaku jahat. Sebab sekalipun penyesatan harus ada, tetapi celakalah orang yang mengadakannya. Sedangkan pemulihan hidup sesungguhnya semata-mata reka-reka Tuhan. Tuhan sanggup mengubah pergumulan menjadi jalan berkat demi kemurahan, kasih, dan kemahakuasaan. Ya. Jadi, enda ndai sang iogeken kami sada penafsiran ya. Jadi, turang ras senina tentu sieteh makana arah cerita Yusuf, maka ia idayaken saudara-saudarana senina-seninana, maka ia i Mesir. Janah i bas ia i Mesir, ya, sebab ia mampu menafsirkan mimpi raja, maka ia iangkat menjadi salah sada penguasa i Mesir. Janah i bas si e, tentuna i bas cerita enda ndai, makana kesuksesan Yusuf enda labo erkiteken ia enggo ibuang saudara-saudara ndai ia. Jadi ia ku Mesir labo perban e situhuna i bas cerita enda, i bas penafsiran enda. Tapi i jenda ikataken makana sesungguhnya kerina e emkap sura-sura ntah pe keputusan Tuhan, ya, bagi ogenta ndai bas Kuan-kuanen 16 ndai, maka manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Nah, jadi sita maka Yusuf pe saudara-saudarana ersura-sura mbunuh ia, tapi ternyata kai? Ternyata ia ka me si nampati keluargana, ya, dungna. Jadi, enda kerina labo erkiteken, ya, perban sangede enggo ibuang, enggo idayaken ku kalak Mesir, jadi sukses ia ja, labo. Tapi erkiteken kai? Erkiteken memang Tuhan masu-masu Yusuf, ya. Tuhan masu-masu Yusuf enda, makana ia diangkat menjadi salah sada penguasa i Mesir, ya. Banci sinin ka i bas Lukas 17 ayat 1, Lukas 17 ayat 1. Kai nina i jenda, ogen kami. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "La banci lang ndabuh kalak ku bas dosa arah erbage-bage dalan. Tapi andiko cilaka kal si arah ia ndalanken maka kalak ndabuh ku bas dosa." Nah, enda pe artina makana ula kamin kalak erdosa erkiteken kita, ya. Jadi, ula kita menjadi batu sandungan, ya, jadi enda pe salah sada, gua gelarna, ya, persinget man banta, gelahna i bas kai pe si lakoken, ula ka e erbanca kalak ndabuh dosa bage ia. Ya, jadi turang senina i bas jam erpagi-pagi enda, kita isingetken gelahna kita pe i bas kerina kegiatenta, makana e kerina keputusenna i bas Tuhan nari. Jadi aminna pe lit kalak ersura-sura bagi Jusup enda ndai, saudarana ndabuhken kita, bicara kita ndabuh pe ku sada penderitaan, tetapi adi enggo Tuhan je masu-masu kita, kai pe ibahan kalak man banta, tentu banci kita berhasil, ya. Banci kita ipasu-pasu Tuhan bagi Jusup enda ndai, walau pe ia enggo ibuang saudara-saudarana, tapi kai kenyataanna? Kenyataanna Tuhan berkehendak lain, justru malah ia kedungenna pada akhirna pe sidah i arah kisah Jusup enda, makana ia menolong saudara-saudarana, ya, bagi ia, menolong bangsana, ya. Jadi, turang senina, enda me ia sada persinget man banta, gelahna kita pe tetap bersyukur, ya, bersyukur kepada Tuhan. Sebab kai? Sebab Tuhan masu-masu kai pe si sura-sura kalak, tapi adi Tuhan enggo memang kin masu-masu kita, tentu terjadi, ya. Bisa jadi kalak misalna i bas usahanta lah, contoh misalna i bas usahanta, kalak ndabuhken kita erbage-bage cara, misalna ntah banna ka pelaris segala macam bage, tapi bicara kalak pe sura-sura ndabuhken kita, tapi adi enggo Tuhan masu-masu kita, kai pe ibahan kalak la banci, sebabna kai? Kerina enda keputusan Tuhan. Jadi enda me ia renungan man banta kerina, gelahna kita pe tetap banci ngucap syukur i bas keadanta si uga pana pe. Memang enda la gampang, ya. Tapi enda me ia i bas jam erpagi-pagi enda kita tole ipersingeti, makana i bas kai pe si lit i bas kegeluhenta, tentuna enda arah pemasu-masun Tuhan. Jadi enda me kata si banci isehken kami, bujur Tuhan si masu-masu kita kerina. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, sada bagin kerna kataNdu enggo ka iogeken kami. I ja Tuhan, Kam tetap masu-masu kami kerina. Amin pe mungkin banci kalak si deban ersura-sura ndabuhken kami Tuhan, tapi kerina kap keputusenNdu Tuhan. E maka Bapa, pengasupNdu kami, gelahna kami pe banci tetap ngataken bujur man baNdu i bas kerina keadaan kami, tetap sebabna Kam banci mengubah keadaan si terburuk menjadi berkat man kami kerina. Bujur Bapa, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Bujur man banta kerina. Bujur i bas firman Tuhan si enggo peseh Abang Diaken Bapa Rian Tarigan. Tetap lakukan kebaikan amin gia kerina si terjadi man banta, labo kerina bagi sura-suranta. Sope lenga kita masuk ku doa syafaat, lit denga tambahen si man totonken gelah banci kari catat diakenta. Erbelas kita. Ya, lit denga tambahen doa syafaat. Sada, turang diaken, kerna beberendu ndai. Gelahna Ise? Dikna, beberendu dikna, gelahna mejile janin si kandungna, gelahna penakit si bas kandungna pe kepalem Tuhan. Ya. Deban. Adi lanai lit, maka masuk kita ku doa syafaat, sope lenga kita masuk ku doa, rende kita lebe ibabai anak kami Esri, persilaken do. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen. KataNdu si man jelma, gelah tangkas tata ras perbahanen, bangin kami tetap bas kebujuren, surgaNdu kap merayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem kebuluten. SampatiNdu kami lakona luka, dosa si man si rangenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen. La dat kami kemenangen. Man diaken banci benaken doa syafaat, bujur. Ya, mari ras-ras kita ertoto i bas doa syafaat, ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda pe Tuhan, ipenangki kami doa syafaat kami man baNdu Tuhan. Bapa, ertoto kami, emkap kerna kepanitiaan si lit i bas runggun kami, emkap GBKP Tambun. Tuhan, i bas kerina kepanitiaan, baik pembangunan gereja, pengurusan IMB, penyusunen sejarah GBKP Tambun, panitia kerja rani, ntah pe pengumpulan dana, bage pe panitia gendang guru-guru Aron anak kami, Tuhan. Bapa, i bas kerina kepanitiaan enda, tuhu Tuhan, bas kami banci ersura-sura alu mehuli Tuhan, tapi mindo kami, Kam tetap si masu-masu i bas kerina kepanitiaan enda, Tuhan. PengasupNdu kerina kepanitiaan enda, gelah banci pe ndalanken kerina tugas-tugasna alu mehuli alu penampatNdu Bapa. E maka Tuhan, berekenNdu kepentaren man kerina kepanitiaan enda pe Tuhan, gelah i bas kai pe si dalankenna tuhu-tuhu enda guna kemulianNdu saja. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna turasina kami, bage pe anak kami si enggo ndekah sakit, emkap Depa Beru Ginting, Depi Beru Sitepu, Nande Teja Bangun, Michael Tarigan, bage pe Dalpin Tarigan, ras pe anak kami Oki Purba, ras pe Epidonta Sebayang. Tuhan, man kerina turasina kami, ntah pe anak kami enda pe Bapa, Kam tetap si masu-masu kegeluhenna, bage pe i bas kerina perawaten ras pe tambar si pakekenna Tuhan, pasu-pasuNdu Bapa. Terlebih kerina pe keluarga si ngadep-ngadep kekelengen kami enda kerina, enda pe Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, berekenNdu gegeh si mbaru man ia lalap Tuhan, gelah ia pe ngasup ngadep-ngadep kerina turang senina kami enda. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna kerina perpulungen khususna i bas GBKP Tambun enda Tuhan, Kam Bapa si masu-masu kami kerina, subuk i bas kesehatan kami Tuhan, pasu-pasuNdu kami, gelahna ngasup pe kami ndalanken kerina kegiatan kami ntah pe usaha kami alu mehuli Tuhan. Terlebih Bapa, bage pe Kam tetap si masu-masu i bas kerina erbage-bage pendahin kami i bas runggun enda Tuhan. Bahan Bapa kami ngasup ndalanken dahin kami bagi si ngena ateNdu saja. Janah pe Bapa, mindo kami Kam tetap si mereken pasu-pasuNdu si simpar man kami kerina, guna banci pe ipakeken kami i bas kegeluhen kami, terlebih pe Tuhan guna kegeluhen i bas kegerejan kami Tuhan. Bage pe Bapa, la lupa kami notokenca man kerina anak-anak kami si paksana sekolah ntah pe kuliah. Enda pe Kam si masu-masu kerina anak kami enda, terlebih Bapa i bas paksa gundari masuk sekolah ku kelas si mbaru, enda pe Tuhan Kam si masu-masu anak kami, baik i bas adaptasina ku kelas si mbaru ntah pe sekolah si mbaru Tuhan. Gelah anak kami pe enda ngasup ngikuti kerina pelajaran-pelajaran si nisehken i bas guruna, guna banci pe i bas sekolahna enda tuhu-tuhu anak kami enda banci kerina si ialokenna i bas sekolahna nari guna masa depanna Tuhan. E maka pasu-pasuNdu kerina anak-anak kami enda, terlebih pe kami orang tua pasu-pasuNdu i bas ngarak-ngarak kerina persekolahan anak kami. Bage pe toto pe kami Tuhan, kerna turang senina kami, ntah pe keluarga-keluarga si enggo ndekah nimai tuah i bas jabu, enda pe Tuhan, Kam si masu-masu kerina keluarga enda, tambah-tambahiNdu kinitekenna, bage pe i bas kerina usahana Tuhan, enda pe Kam si masu-masusa, gelahna Tuhan banci ka la ndekahsa Kam mereken tuah ku tengah jabu kerina turang senina kami i bas runggun Tambun enda. Bage pe Tuhan, toto kami man anak kami, khususna si enggo layak ia erjabu, enda pe Tuhan, Kam si pejumpaken jodoh man bana Tuhan, bagi si ngena ateNdu saja. Bage pe Bapa, kerna anak-anak kami si mungkin paksa gundari lit ndarami dahin. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu anak kami enda, berekenNdu semangat, Kam si nduhken dalan Tuhan, gelahna anak kami enda pe banci ka ia ndatken dahin bagi si nisurakenna sesuai ras sentudu ras peratenNdu pe Tuhan. Bapa, bage pe la lupa kami ertoto kerna turang senina kami, ntah pe anak kami, emkap Dikna, Beru Ginting Tuhan, i ja Tuhan, i bas paksa gundari ia sangana natang tuah, tapi lit kendala i bas daging kulana. Enda pe Tuhan, i bas kerina penakit si lit daging kulana, Tuhan, arah toto kami, angkatkenNdu penakitna Tuhan, gelahna i bas janin si paksa gundari pe lit i bas bertinna, banci ka berkembang bertumbuh bagi si ngena ateNdu saja, bagi biasana Tuhan, gelahna Bapa, orang tua pe, ntah pe anak kami enda, tetap ia erpengendes man baNdu saja i bas kerina keadanna. Sebab tek kami i bas Kam la lit kai pe si metahat Tuhan. E maka pasu-pasuNdu anak kami enda i bas ia natang tuah paksa gundari, gelahna janinna pe banci berkembang alu mehuli Tuhan. Bage pe Bapa, la lupa kami tokenca i bas wari pagi enda kerna perjabun anak kami Pran Sembiring ras Susilowati, enda pe Tuhan, Kam si masu-masu kerna pemberkatan i bas jambar pagi-pagi enda, pasu-pasundu anak kami enda duana, terlebih pe orang tua pekepar, pasu-pasundu gelah kerina pe acara pemberkatan nikah enda banci erdalan mehuli, terlebih pe iterusken kari ku kerja adatna enda pe Tuhan, Kam si masu-masu kerinana, gelah banci pe erdalan alu mehuli. Bagenda Bapa, toto sembah kami, doa syafaat kami, penangki kami man bandu, sapkenndu kami Tuhan, i bas kerina salah dosa kami, tehna tetap banci maler pasu-pasundu man kami kerina. I bas Yesus Kristus si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kemulian, ras kuasa si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta kerina, selamat pagi. Kebaktin doa pagita enggo dung erdalan alu mehuli, bujur man banta kerina, selamat pagi, selamat beraktivitas. Tuhan si masu-masu. Amin.